Lähete võrkpallile ka õhtule? Kuidas? Võrkpalli jõuate ilusti. Jah, sa ka, jah. Säästan teid see kord sellest. Kahju. Mis kahju, jah, jah. Võiks siirad olla ikka. Aga muidu, et öelda, et mis on see praegu enam koos. Miks on natuke maha jäänud ja miks on palju maha jäänud. Aga vaatame, aega veel on. Kõige jääb kõige kolme ringi juurse, nii et meil on linna. Et vaatame, mingi see lõplahenduse see jõud saab. Kaks ringi. 58 on meil Mihaltikov. Kaks ringi. Ja... Pakruuge. Ma ei ole tippe. Kus eelmine nädal olid? Sul võsumaraton. Kuus poissi on praegu läbi läinud. Ma ei iga nädal käinud. Oleks täna selline tunne nagu võsumaraton, ei siis oli jah. Ja seitsmes poiss, kes tardis oli, Reino Reinik, on ka läinud viimasele kahele ringile. Hästi. Aga kui esimene meil Kaspar Uustal on juba siin kogumisel sirgel, see tähendab, et temal jääb kohe viimane rind veel. Võite lapsutada, loomulikult peate nüüd lapsutama hermutele. Raskel teekonnal võistlejaid. Ja endiselt siis 72 Kaspar Uustal juhtimas ja mitte kaugel ei ole temas. Ei lase ära! Temast Oliver Kõrge tundub vanem ja suurem, aga tegelikult on nüüd ühe sama aasta poisid, kui protokolli uskuda, nii et täiesti võrdne. Ja näete, Oliver nüüd vist alustas lõpus kurti ja läheb kõrvale ja möödagi praegu kolmandal kohal. On meil 58 number Mihaltikov, 220 Daniel Velosin on kõrgemeelis ja kiire alguse teiseks. Ja nii Vassiavin on jäänud praegu või on jäätud praegu viiendaks. Andres Laanema, kui
kui Oliver Villers on kohe jõudmas juba lõpusirgele. Seal on ka kõik selge, et võite jälle plaksutama hakata. Kohe on Oliver teie ees. Et siis on juba siis juba... Anna Heleni kätte. Meil on number 28. Helenile. Minna enne veel. Haudasutamise ajal. Ja nüüd aplaus Oliver Villers. Ja on ta ise juba sinna. Ja väga hea jooksu teinud Kaspar Uustal, kes vahepeal juhtis isegi mingi aega. On siis teisena finishis. Ja kolmandana tulemas Sillamäe võis Mihaldito. Ja ta viimas saagid ikkagi lõpuga surus ennast tagasi neljandaks. Aga rohkemaks enam ainult jõud ei olnud. 220 siis Daniel Volushin. Tema on viies selles jooksus. Ja 76. Andres Laadema. Tema siis Narvast selle jooksu tulnud. Ja sellega meil nii 16-17. Sa võtad selle rind välja, ehk? Jah, väga, väga. Tema on kohe tulemas, see Reino Reinik on siis meil. Veel. Ma saan nüüd ülejäänduid ära võtta. Kurvis. Ülejäänduid ära võtta, kas sisse toks? Nii, et kohe saame 1500 meetri. Olgu. Jooksudele joone. Olgu. Alla tõmmata sellega, et autosutame kummagi. Omane jooksud on kiiremat. Ja siis siirdume juba ajakava järgi edasi 800 meetri jooksude juurde. Aga kõik see järjekorras. Kõigepealt siis tulemas veel aplaus. 7. poiss 1500 meetri jooksus siin staadioni maratoni laste programmis 79 number Reino Reinik. Tema on meie Tallinnast jooksud tulnud. Kõik on ilusti finishid ja oma...